Ekkán hotá bicí báfa zinda gorá foredde ki zano ni? Iraniye elan gorí hoiyé de hotá, Middle East or maze ziín Amerikar base ókkol asé, buijjó né? Middle East or maze ziín Amerikar base ókkol asé, íinor maze maijjum añí. Ar Israelor fokké zará sáñt diyé, ítararé añí cuni cuni óre maijjum. Endilla ekkán elan goijjé de asé. Te hé mozin yad óde mari zadde dehá zar. Hotá háilla Suriyar maze Amerikar base ot maijjé, aijja Kotaror maze Amerikar base ot maijjé, muúmikká zaiyóre asé Middle East or maze aró asé de ikká mari fare. Zodi ikká maredde óile, hálot ar dhoilla ói zaibo fán lager añáttu. Allah ín no gorouk, hálot ar dhoilla ói zaibo fán lager. Kiyólla hoóidde, Iran loiyóre, Israel loiyóre, fozat ibá óiye de, bedi baka ibá óiye de, buzón né? Héçe maze Amerika gorí, asé aró cíyar gorí diyé de, hotá buzón né? Tóile yián fozat bedi baka Iran loiyóre, Israel loi. Amerika ide bol deháiye de, hotá buzón né? Te yián, eddur maze honókkan de asé, ówa foittó, ói fara foittó. Te yá Middle East or maze ziín Amerikar base ókkol asé, íinor maze maredde óile lorai ibá serai zaibo goi. Fozat ibá bedi baka ibá ar Iran ar de Israelor maze no tákibo. Gura Middle East or maze feli zaibo goi. Middle East or maze feli de óile fura alamor maze feli zai fare. Buzó né? Tala hoóidde ibá de asé muúmikká bicí hóraf dehá zar, buzó né? Allah ye hefazot gorouk baral. Tó, hóbor yián download gorí diyé onoráre. Media, ibá Indiar media tó hoódde eriya. Te yián óiye de Iranor ahéri hotá. Eçé ziyán hotá hoór, bana 16 sekend hotá yián, Iranor ebbere ahéri hotá yián. Tar mani Iran de asé, lorai no tíya garaibó. Onora buzón né? Eçé zendilla hoór, endilla gorí zaibo Iran. Buzón né? Te endilla gorédde óile, te muúmikkár hálot hondilla óibo? Báfa sinta yián gorá foredde, buzón né? Irane zendilla hoór, endilla gorí zaibo. Yián Iranor ahéri hotá óilde yián, hotá buzón né? Muúmikká, ki óibo de Allahu alam, Allah bade mane kiyá no zane, hálot muúmikká bicí hóraf bade gom ói no óibo lage né. Allah ye hefazot gorouk. Ar dáttu Iran de asé Rus giyé. Rusot zaiyóre Vladimir Putin loi dol óiye, Vladimir Putin de asé am fam, am fam nuclear modot goríbo buliyóre am fam hoi diyé. Bana sirif, Ruse goríbo de no. Aró oinno oinno decóttu yó Ruse hoiyóre loi dibo Iranore am fam. Tóile, Ruse yó de asé, zendilla hoóil endilla Iranor, hé façor maze de asé ham gorí zaibo dehá zar. Ebe kule am hoór hotá yián, buzón né? Te baki gín de asé, eçe, Sina asé, Uttor Koriya asé, endilla, endilla, zin, Pakistanor masala no, iín Pakistanor gán dur, hono to Pakistan de asé. Iín Pakistan to Pakistan, ehón hókumot asé, diba sur hókumot, buzón né? Pakistanor maze ziba ehón hókumot asé, iín de sur besa za, tiañ di foicá di. Pakistanor hotá añí age hoi, ehón hoi de. Añí Pakistanor biccác no gorí, hókumotor biccác no gorí de. Hono pablik, o Pakistanor pablik ore no. Hókumot ehón zenno asé haliyan, iba de sur. Iín tiañ di besa za, buzón né? Te baki, báfa sinta gorá foredde Iranor hé façottu, Ruse de asé am fam clearly hoi diyé, ze modot gorá fore nuclear, de asé modot gorí zaibo hoór. Te iye goille, Ruse goille Sina yó goríbo, Uttor Koriya yó goríbo, hotá buzón né? Te, muúmikká de asé aró hondilla hoódde yián hálot óibo buzí no fare. Baki Allahu alam, Allah ye hefazot gorouk. Bama News Network hoiyóre uggwá hóboror Facebookor page, buzón né? Te ibár maze lekí hísabe, buzá zadde Donald Trump de asé Iranor muúntu de asé hár mani aiccé de héndilla Amerika dehá zar, buzón né? Te onoráre buzái dile buzíba. Yar agottí onoráre ekkán hotá hoi, Irane de asé, yar agottú elan goríyore hoiyé de, Middle East or maze ziín Amerikar base ókkol asé, éçe de asé añí thíki thíki óre maijjum. En hoiyóre ekkán hotá hoóil de. Te yíanor uore de asé, Donald Trump e de asé, hoódde hondilla, Irane de asé, Amerikar military base ókkolor maze maribar agottú hóbor diyóre maijjé de yíanor maijjé de asé, aññí Donald Trump e Iranoré cúkuriya adai gorí, en hoiyóre soledde Jun macór 23 tarík or din óile aijjar tarík eriya 2025. Dui din hoiyé en hoódde. Buijjó né? Ende buzó fán aññí abbára hoóir. Hás gorí Donald Trump e de asé Iranoré cúkuriya adai goríyóre hoódde hondilla, Kotoror Duha cóoror maze zin, zibá de asé Amerikar base asé, military gáñthi asé, héçe de asé Irane maribár agottú bóle hoiyé. Héçe maijjum en hoiyé. Hóbor diyé. Te hóbor diyé ar Amerikar base ottu de asé ítara sásamana ókkol, military ókkol hóti giyé goi. Buzó né? Amerikar base ottu sásamana accíl de hín de asé, fóuj ókkol hín hóti, córai félaiyé. Te Irane de asé yar baade zaiyóre maijjé diya. Te yíantu Donald Trump e hoódde hondilla, aññí Iranoré cúkuriya adai gorí, Duha cóoror maze de asé, zibá Amerikar base or uore de asé, bumbari goijjé, yían bumbari goríbar age de asé, hóbor diyé de yíanor maze aññí Donald Trump e Iranoré de asé cúkuriya adai gorí, en hoiyóre hoódde. Buijjó né? Toi buzá zadde, Kotoror Duha cóoror maze zibá Amerikar base asé, héçe Irane maribár agottú hóbor diyé de tolla, héçe de asé Amerikaye, ettu de asé fóuj ókkol hótai félaiyé, sásamana hótai félaiyé, endilla buzá zar. Toi yar baade Irane de asé bumbari goijjé, bumbari goijjé de 14 wá na hoó giya maijjé hoór, misail maijjé hoór. Buzó né, 14 wá maze 13 wá foijjé, ar uggúa addóhor maze fori giyói. Addóhot foijjé de íba ar uggúan hóbor maze dekkí de, héçe maincór górot foijjé. Maincór górot foijjé. Yían héçe hóbor maze, arekkán hóbor maze uçí aiccé. 13 wá óre foijjé. Toi foijjé de héçe de asé yar agottú Amerikaye de asé fóuj ókkol hótai félaiyé, sásamana hótai félaiyé. Te héçe jani nuksan de asé no óiyo. Buijjó né? Honókkiye duk no fa. Yíanor maze yó Iranoré de asé cúkuriya adai gorí en hoór. Baade ar Kotoror pablik ó de asé honókkan nuksan no bóle. Kiyólla Iran agottú hoóiyoré maijjé hísabe, iín bekkún hótai félaiyé, manúic ókkol tó lori giyói, en hoitó zadde. Te yíanor maze Donald Trump e de asé Iranoré aññí cúkuriya adai gorí, en hoiyóre hoódde. Yar baade nizottú aró lamba gorí leikké de. Hoódde eddúror maze hála, mani Irane, giya Donald Trump e de asé hár mani giyói goi. Hár mainné hoóde, aññí age zendilla hoóde ekkán cánti dini torfe añára mani solla mocora goríyoré ekkán cántir de asé, ekkán de asé giya goijjílam. Te ehón yían rasta yían uore aiyí. Dini torfe zane buzábuzi goríyoré de asé ekkán cántir maze aiyí en hoiyóre Donald Trump aró hoór. Ar Israelottú yó rasta yían uore aá foribó. Ekkán cántir de asé, ekkán dini torfe boiyóre, dini torfe miliyóre, tar mani fosón no goríyoré de asé, lorair eddúr maze tiya goráibolla, endilla hoódde rasta íbar uore aile behétor óibo, agor dóilla cánti gorí de asé, dini torfe en goríyoré de asé, dini dhahottú mili zuliyóre gorí aile behétor óibo, bála óibo, en hoiyóre Donald Trump e Iranoré hoódde aros goijjé de. Toi eçé hákikotor maze de asé, yían Donald Trump e de asé, Iranor muúntu hár mainné de. Buijjó né? Hár mainné de, endilla or mani yían hotá buijjó né? Te aró bout hóboror maze bout dhoilla bout dhoilla uçí aiccé de endilla óibo. Te ba ende aró oinno oinno hóboror maze fúinno de óibo. Te aññí yó de asé, yíanor mutallek aró oinno oinno midiyattú zodi oinno dhoilla gorí lekíle, kiyólla eçé ek ek midiyattú dhoilla dhoilla lekíbo. Te aññí sóiyi hóbor de asé faile onoráre mumkin incállah Allar modot loi zeddúr fari onoráre buzái diyum. Dua goríba incállah biiznillah. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.